Nyob zoo, kuv lub npe yog Tub Txib Tsis Muaj. Kuv lub npe hu ua Tub Txib Yim Leej os. Kuv zoo siab tuaj tim no tom Hmoob ntej no, peb tuaj ua si tuaj ua ncig ntsib neb cov Hmoob. Yog mas yeej zoo siab los pom neb txhua tus thiab, es los sib tham thiab los sib pab sib hlub vim rau qhov ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws thiab. Kuv zoo siab los kawm lus Hmoob ntsib neb cov Hmoob vim hais tias wb yog ob tug tub txib rau Yexus Khetos lub Koom Txoos. Kuv zoo siab tuaj tim no ntsib neb sawv daws. Yog mas. Hnub no yog ib hnub uas tias Hmoob Day, tab sis nej ho siv caij siv nyoog siv sij hawm, nej los stop by ntawm no los koom nrog cov Hmoob sawv daws ntawm no. Neb xav li cas, neb lub siab neb thiaj tias, kuv yuav tau mus stop by celebration nrog cov Hmoob, kuv cov kwv tij Hmoob? Kav tsij tuaj, kav tsij tuaj nrog peb koom kom ua si no. Yog mas, wb xav tuaj tim no vim rau qhov xav nrog cov Hmoob sib tham thiab los sib pab sib hlub kom, es vim rau qhov muaj tau ntau yam uas tsis zoo hauv ntiaj teb thiab wb xav los sib pab sib hlub kom es los muab tej yam phem los muab los tshem thiab. Yog tias kwv tij neej tsa, nej ib tug tub txib ntawm, tub txib tab sis kwv tij neej tsa Hmoob leej twg xav tiv tauj neb los contact neb los yog li cas, lawv nrhiav neb tau li cas? Es peb muaj ib xov tooj, peb xov tooj no mas yog los 612889617. Ua tsaug ntau. Lub npe hu ua Yexus Khetos lub Koom Txoos. Ok, ua tsaug ntau na. Ok, thank you.